Хьан шу, Абдурахман? АлхьамдулиллахӀ, хӀума дац, Далла бу хастам. Шу муха Ӏаш ду, могуш дуй шу? АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ къинхетам дика Ӏаш ду. АллахӀ реза хуьлийла. Инстаграм хьайиллий? Хьайиллина Инстаграм, Телеграм. Мегар запись латайо ас, Абдурахман. Мегар ду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. ТӀаккха Дала мукъалахь вай дар дуьйцуш, вай дарсангахь тахана бераш кхиор хьокъехь лаьцна. Бераш кхиор, цу юкъа догӀуш берашна нафакъат латтадар ду. ТӀаккха вай кхеча вешан дарсан тӀехь: وإذا كان الأب شحيحا فلم يعط أهله وأولاده ما يكفيهم مع ثروته وغناه فللأم أن تأخذ لأبنائها منه ما يكفيهم بالمعروف ولو بغير علم. Нагахь санна да пис хилчахь, то есть жадный хилча бохург ду-кх вай иза. ТӀаккха цо шен доьзална, шен берашна царна кхачам берг луш дац ца баха. مع ثروته, вехаш а волушехь, таронаш йолушехь цуьнан. وغناه. فللأم, ненан бакъо ю-кх, أن تأخذ لأبنائها, доьзална хьаэца оцу напакъатаха, оцу рицкъаха, ما يكفيهم, оцу берашна кхачам хир болу шена а, шен берашна а, بالمعروف, юккъерчу барамехь, цига лелаш долу юккъера барам буй, церан барамехь ду. ولو بغير علم, оцу дена ца хууш а, бах цо. ТӀаккха хӀинца дӀадоладалале иза тема. Ша цхьаболчара хӀун до, оцу хьадисан тӀе а тухуш, оцу киснахь мел долчу хӀуманна дуй хьуна куьг хьокху зударша. Ша мел дерг дӀагӀо-кх. ТӀаккха бывает дуй хьуна цкъа-цкъа хуьлу-кх, что оцу дас дуй хьуна зудчунна, берашна таӀзар деш, рицкъ лахдо. Рицкъ а лахдо. Селхана, масалан, эр ду-кх вай, 1000 луш хилчахь, тахана 500 ло. ХӀунда до иза? ТаӀзар деш, ламаз ледара бу уьш, хан ларъеш бац уьш, дешарца, дин Ӏамадарца ледара хилча уьш, бакъо ю ден и дан, нийса деш вуй иза? Нийса деш ву и да, бакъо ю цуьнан и дан. ХӀунда аьлча уьш дуй хьуна шайн дин Ӏамош къахьоьгучу хенахь, шайн дин тӀехь, шайн дуьне тӀехь къахьоьгуш болчу хенахь, дас сов доккху царна. Амма уьш къахьоьгуш боцучу хенахь, эрна хан йоьуш хенахь цара, дас лахдо царна. ХӀунда деш ду иза? Пис волуш деш дац и дас. Аккха дера деш ду, цара дуй хьуна воспитать бархьама уьш, уьш кхетийтархьама, цара лелош дерг харцо ю, дас дӀахоьцуш рицкъаш ду, комаьрша ву, амма дуй хьуна доьзало дуй хьуна исрафаш доккху ду. Исрафаш до, шайн хан йойу ду. ХӀунда аьлча рицкъаш цаьргахь долу дера. Кхуза теманга хьахийна дара-кх вай, хьаоьцучу хенахь بالمعروف хьаэца мегар ду аьлла. Нагахь санна цӀийнан дас латтош дацахь, цхьа кӀеззиг хӀума латтадо, пис ву-кх цӀийнан да. Цу меттига юккъерчу барамехь хир долуш, оцу цӀийнан дас делларг, хьаоьцуш дерг, юккъерчу барамехь хир долуш, и санна статусехь болуш болу доьзал буй, семья. Юккъера барамехь хир долуш, и бохург ду, иза царах тера статусехь хила гӀерташ ду. ТӀаккха, وذلك لما أخرجه البخاري, Муслимс далийна долу хьадис ду-кх хьуна, Ӏаишатагара, Дела реза хуьлда цунна. أن هندا بنت عتبة, Хинд яра боху, Ӏутбатан йоӀ. يا رسول الله, элира цо боху, قالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح وليس يعطيني ما يكفيني. Абу Суфьян бохург вуй, иза пис стаг ву боху, шахьихь. То есть дӀахоьцуш вац-кх иза дуй. وليس يعطيني, луш вац-кх и шена, тӀаккха шен доьзална, وولدي, шен доьзална, إلا ما أخذت منه, ас цуьнгара хьаэцнарг бен къайлаха. وهو لا يعلم. فقال: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف. Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь, хьаоьцийла аьлла, хьайна, хьайн доьзална кхачам берг. То есть بالمعروف, юккъерчу барамехь лелаш долу, юкъ кхачам болуш ду. Масалан, и санна болу доьзална 1000 оьшу, 1000 оьшу, А цо дуй хьуна 1000 сов оьцу. Амма майра вац кхуза таӀзар деш царна. Майра цӀийнан да вац оцу доьзална таӀзар деш. ТаӀзар деш валахь иза цо хӀун до, напха лахдо цо. Бывает, таӀзар цо дӀа а олу, аша хӀара Ӏама ца до, хӀара къахьоьгуш дац шу, хӀара шуна таӀзар ду шуна олу. Хьалхаваьлла волу паччахье муха хуьлу таӀзар дан йиш йолуша, барамиг хьаьжжина, хьолиг хьаьжжина. Есть дуй хьуна элира кхой, хьаднаш ду, шен наказанеш ю еана шариӀатехь хаддаш еана, есть таӀзар ду, масалан. ТӀаккха и таӀзара хьолиг хьаьжжина хуьлуш ду. ТӀаккха цӀийнан ден бакъо ю шен доьзална и таӀзар деш, лахдаш ша луш долу рицкъа, баракаллаху фикум. И нагахь санна далахьа, хӀара хьадис цига догӀуш ца хуьлу тӀаккха. ХӀара кхузахьа пис цӀийнан да волуш волу хьолахь ду. Цундела и цӀа зударша хаттар дечу хенахь мутаӀеллимашка боху вай, кху чохь вайга ладугӀуш мутаӀеллимаш хуьлу. ТӀаккха оцу мутаӀеллимашка боху, оцу зударша шайга хаттар дечу хенахь цуьнга хаттарна ла а догӀий, жоп ма лойла аша деккъа дуй хьуна. Оцу зудчо къайладохь, цкъа цхьайолу зудчо къайладохь, я ца хууш до цо иза, я къайлагӀо цо дуй хьуна шолгӀа агӀо. Цундела и санна долу вопрос, семейный вопрос, шинна агӀор ладогӀа дезаш хуьлуш ду. Шинна агӀо ла ца доьхьачехьа, кхеташ ца хуьлу оцунна. Цкъа зудчо эр ду, шен майрачо шена етта, цо цунна етташ яц, цо цунна дов до. Шен майрачо ша унижать йо олу, сайна гина долу хӀуманаш ду-кх ас шуьга дуьйцург дуй хьуна, каждый раз сталкиваюсь эр ду-кх вай. ТӀаккха оцу зудчо олу, шен майрачо ша унижать йо олу. Вукхо цуьнга дика дерг де олуш ву, вониг ма де олуш ву иза. ТӀаккха ша упрекать йо олу, дика дерг де олуш ву, вониг ма де олуш ву. Цо и зудчо шайтӀано муха хуьлу дешнаш хуьйцуш Дала бохуш долу дуй хьуна. ТӀаккха сектанташа муха хуьйцу Дала бохуш долу дешнаш. Оцу цӀийнан дас лелош дерг, и цӀийнан дас бохург цкъа зуда дуй хьуна карзах яьлчахь, наха карзах яьккхина хуьлу и дукха дерг цхьайолу зударш. Я бозбуунчалла лелийна хуьлу, я шен хьекъал ца тоьуш, ийман ца тоьуш зударий а хуьлу. ТӀаккха и зударш галбаха болало цаьрга оцу кепара. Делан Элчан хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано: «من خبب امرأة على زوجها». Нагахь санна хӀусамнана цӀийнан ден дуьхьал яккхахь, цхьамма дуй хьуна милла валахь, «ليس منا» аьлла дӀадоладелла хьадис ду иза, Делан Элчан маьӀна долуш иштта ду шуна хьадис: «من خبب امرأة على زوجها», хӀусамнана цӀийнан ден дуьхьал яьккхинехь, я лай шен элан дуьхьал ваьккхинехь, шен умматах вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А хӀун аьлла хета, сагана дуй хьуна, амир ву, бусалбанийн паччахь ву, шариатский паччахь ву иза. И адама тӀаьхьахӀоьттина долу адам, я дуй хьуна тӀемало бу-кх Делан новкъахь арабевлла доху оцу амиран тӀаьхьахӀиттина. Уьш дуьхьал бахара, уьш цуьнан кӀелахь болчуьра схьабахара, пайхамарс боху хьадисангахь, оцу хьадисана тӀетевжичахь вай я къияс дан йиш ю, хӀунда аьлча муӀамалаташкахь деана хьадис ду иза. Юкъаметтигашкахь. ТӀаккха «ليس منا», вай умматах вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яра амир ву, хӀокхуьнан подчинение а бу. ХӀара амир ву, цуьнан подчинение а бу. Амир бохург ду султан, амир, халиф, имам, шариатский правитель хилийта иза. Раис алийта хьайн лаьа цуьнан. Президент алийта шариатский хилча. Цуьнан муьтӀахь болчуьра дӀа а бехна, сехьа баха гӀерташ берш буй боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн тобанах сехьа баха гӀерташ берш. «ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا إلى سيده». Шен эла, то есть лай шен элан дуьхьал ваккха гӀерташ, зуда шен цӀийнан ден дуьхьал яккха гӀерташ. И деш муьлш хуьлу? И деш туннана хир ю хьуна, тунда а хир ву хьуна, оцу зудчун подружкаш хила там бу хьуна, марда а хила там бу хьуна, марнана а хила там бу хьуна, любой окружение, дехьа а, сехьа а башхалла яц иза. Цара леладо и санна долу хӀуманаш. Иза хӀун ду? Иза даккхий къиношах къа ма ду иза. Делан Элчано боху: «ليس منا», вай умматах вац-кх. Кхераме хӀума ма ду иза дуй хьуна, и хӀуманаш леладара, цӀийнан ден дуьхьал яккха гӀерташ хӀусамна. Я дуй хьуна, баракаллаху фикум, я шариатский паччахьан, я амиран тӀеман хьолехь, бусалбий, керстий къастуш тӀом болуш, оцу хьолехь дуй хьуна, бусалбий, керстий къастуш тӀом болуш, оцу хьолехь тӀаьхьабахийтина болу нах дуй хьуна, хьабаха гӀерташ хилар, шайна кӀел бохка гӀерташ хилар уьш, я шайна тоба а йина, дӀа а къаьстина. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا», хьадисаца къияс йича. Кхузахьа тӀаккха Делан Элчано аьлла хилла-кх, хьадис Бухари, Муслим чохьа, кхуза вай хьахийна долу, ТӀаккха хьадис Ӏаишас далийна ду, ХӀинда бинт Ӏутба, قالت, элира баха: «Я РасулаллахӀ, Абу Суфьян вуй пис саг ву», аьлла. ДӀахоьцуш вац иза. Ткъа цу меттиг къияс ца мегар дуй, и амир дӀахоьцуш вац, пис саг ву-кх иза. ТӀаккха цу меттиг цхьа жимма бил-маъруф мегар ду иза юха. Бил-маъруф, и амир пис саг валахь, цо шена тӀедиллина долу ваджиб кхочушдеш вацахь иза, бил-маъруф мегар ду. Низаме дӀа а ца волуш, общий бусалбанех барт ца бохуш. Бусалбанех барт ца бохуш, вежарал ца дохуш, низаме дӀа а ца волуш ду. «وليس يعطيني ما يكفيني», оцу шен цӀийнан дас шена кхочушдерг ца ло цо боху. Иштта хьалхаваьллачунна тӀехь дерш ваджибаш ду шариатский политикехь вай ма дийццара. Хьалхаваьллачунна тӀехь ваджиб ду, тӀаьхьахӀиттина болчу нахана тӀехь долуш долу ваджибаш ду. Ваджиб хӀун ду, бусалбанех жамаӀат ларъеш бу-кх уьш. Хьалхаваьлларг талхахь нагахь санна, жамаӀат талхаеш ма яц бусалбанех ду. И хӀуманаш довза, хӀунда ца довза бусалбанехана низам дохадан йиш йоций общий долуш долу. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «ولا ينبغي لأحد أن يضيع أولاده حتى ولو بعد موته». Тема ю-кх хӀинца йохуш. Мегар дац кхунна боху цхьаннена а шен бераш дуй хьуна, тесна дитар, يضيع боху, أن يضيع أولاده. Бераш тесна дитар, напха ца латтош, я дуй хьуна, кхиа ца деш уьш, воспитание ца йолуш, ийманца, исламца, образование ца йолуш кхин тӀетоха мегар ду шуна. حتى ولو بعد موته, веллачул тӀаьхьа даже. Весет дан деза цо шена уллехь болуш болчу нахага шен берашна образование лолаш аьлла. فلا ينبغي له أن يبدد أمواله أو يوصي بها كلها ويترك أولاده عالة يتكففون الناس. Мегар дац кхунна боху оцу цӀийнан дена, оцу хӀусамдена, тӀаккха дерриге даьхни дӀай-са а кхоьссина, сагӀа доккху ша аьлла, массарна дӀай-са а дийкъина. أن يوصي بها كلها. Дерриге даьхни царна весет дина дӀай-са кхосса мегар дац хьуна цунна боху даьхни. Тем более вала волуш волу стага весет дуй хьуна, вала волуш и валахьа, весет иштта хьаоьцур дац цунна, хӀунда аьлча, может быть, дуй хьуна шен дог диллина дуьненах дӀасакхосса волало и саг. Иштта весет хьаоьцуш ца хуьлу хьуна, берашна деш долу весет дуй, иза хьаоьцуш ца хуьлу, иштта, вуьшта ирс оьцуш ма ду бераш. Ирс оьцуш буй, царна весет ца хуьлу. ويترك أولاده عالة يتكففون الناس. Бераш цо дуьтур долуш и сагӀина дӀай-са доькъу цхьаволчо, бераш юха пекъар миска дуьту цо. Амма кхозлагӀа аьлла Делан Элчано дакъа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делча кхачам бу, иза дукха долуш ду, хьуна кхозлагӀа долу дакъа, хьо сагӀина дала гӀерташ валахь. Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду СаӀд бин Аби Ваккъасигара, Дела реза хуьлда цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع. Цхьана шарахь дуй хьуна хьаджатул вадаӀ олуш дерг хӀун ду? Прощальный проповедь олу цунна, Делан Элча Далла дуьхьал вахале хьалха, хьаьж дечу хенахьа, тӀаьххьара хьаьж дан хан ю иза. من وجع اشتد بي, соьгахь цхьацца лазар дара баха, Делан Элча веара шена боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зиярат деш. فقلت إني قد بلغ بي من الوجع وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة، أفأتصدق بثلثي مالي؟ аьлла хаттар цо. Шен дуй хьуна кхаьчча ша боху лазаршаха хӀокху бараме. Ша даьхни долуш волу саг ву баха цо. ТӀаккха ша даьхни долуш саг ву, шен бух йисчуьнга ирс эца йоӀ бен метташ шен баха. Важа дисина долу даьхних сагӀа даккхий ша аьлла хаьттина цо Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена ца хууш долу хӀума Делан Элчанга хоттуш хилла, хӀинца тахана шариӀатига хоттуш хуьлу. Алсам Ӏилма долчуьнга, алсам тешам болчуьнга хотта. Хьан носкашна хьуьллиг Ӏилма дерг аьлла муха кхета цхьаверг дуй хьуна, шорта Ӏеламнех дешнаш далош хилча, и Ӏилма ду моьтту, и Ӏилма дац, Ӏилманах кхетам бац иза. قال لا، فقلت баха بشطر, бехк ма биллаш, بشطر аьлла. ХӀан, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха юха хаьттира ша боху, тӀаккха СаӀд бин Аби Ваккъаса бохуш ду иза хьадис дуй хьуна. Ах дакъий аьлла хаьттина цо тӀаккха шен ирсах, шен наследствах. Мегар дуй ша сагӀина дала аьлла. Пайхамарс юха а ла аьлла, мегар дац аьлла. Юха فقلت بالثلث, кхозлагӀа дакъа мегар дуй аьлча. Делан Элчано хӀун боху? الثلث والثلث كبير или كثير аьлла ду. إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. КхозлагӀа дакъа кхачаме ду хьуна боху, иза дукха долуш ду хьуна аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха долуш ду хьуна и кхозлагӀа долу дакъа. Ахь хьайн доьзал дуй хьуна, ирс оьцуш болу доьзал бу иза. Уьш бехаш болуш битар гӀолехь ма ду хьуна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш кхана куьг дӀа а дахийтина, сагӀа доьхуш лелачул а нахе. Цундела и доьзал хьайн бехаш болуш, таро йолуш битар гӀолехь ду. КхозлагӀа долу дакъа и дукха догӀу боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхозлагӀчуьнга ца кхочушдалча гӀолехь ду-кх. ولذلك قال ابن عباس, боху, Дела реза хуьлда цунна, цу тӀе тевжаш вай дийцча: لو أن الناس غدوا من الثلث إلى الربع. Нагахь санна нах бахчахь боху, оцу кхозлагӀа дакъера четверть дакъа дац, диъалгӀа дакъа. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الثلث والثلث كثير. Делан Элчано аьлла, кхозлагӀа дакъа, кхозлагӀа дакъа, иза а дукха догӀу аьлла. ТӀаккха диъалгӀа дакъа кхачам бу-кх тӀаккха. ХӀинца, масалан, 100 тысяч дуьсуш хилчахь, 25 тысяч ахь сагӀина делчахь, кхачам бу. ТӀаккха, ولما قال كعب بن مالك, аьллачу хенахь, لما أنزل الله بيان التوبة عليه, тӀаккха Дала дуй хьуна билгалдоккхуш, КаӀб бин Малики тоба билгалдоккхуш, Дала доссинчу хенахь, цуьнан хьокъехь лаьцна аяташ: يا رسول الله، إن من توبتي أن أنخلع من مالي صدقة إلى الله ولرسوله. Цо элира-кх шен тобах ду-кх аьлла, шен дехнех ша дӀацӀанлуш ву-кх. ДӀалуш ву ша бо, шен Дала, АллахӀа шегара тоба къобалдина. Гуш дуй шуна, мел хаза хетта тӀаккха КаӀб бин Маликан ду. Шен рицкъах дӀакъаьсташ дуй хьуна, сагӀа делла дуй хьуна. من مالي صدقة إلى الله, АллахӀна а, пайхамарна а дӀалуш ду ша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарса воспользоваться деш ца хилла, нехан радость э ду-кх вай. Цхьа чрезмерная радость хилча, я чрезмерный страх хилча, цхьа хуьлу-кх адамо лелош долу хӀума тӀелоцуш ца хуьлу обычно ду. Я оьгӀазвахаш чрезмерно дуй хьуна, тӀалакх, кхидолу хӀума тӀелоцуш ца хуьлу-кх шарӀо дуй хьуна. ХӀунда аьлча не в себе ву иза доцца дийцича ду. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. Хьайн цхьадолу дегӀне хьайна дита ахь аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀолехь ду хьуна аьлла-кх. И цхьадолу дегӀне дуй, а дӀа а ца луш. Цунах цхьа жима дакъа дичхьана, диъалгӀа дакъа кхача ма бу, я пхиъалгӀа дакъа кхача ма бу ахь сагӀина луш хилча дуй хьуна. Ахь чохь доьзал хьан хилча, хьо а хилча дуй хьуна, кхана сагӀа доьхуш хьо ца лелийта бохург ду иза хӀокху бусалба дино, шариӀато. أما تصدق أبي بكر رضي الله عنه بماله كله, амма Абу Бакр Сиддикъ дагавогӀур ву цхьаволчунна, Ӏумар бин Хаттаб дагавогӀур ву, гӀазоте араболчу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар кечйеш волчу хенахь, сагӀа вовшах тухуш хилла-кх, рицкъаш вовшах тухуш хилла-кх. ТӀаккха, وقول الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла хилла-кх цу хьокъехь лаьцна: ما أبقيت لأهلك يا أبا بكر؟ Хьайн доьзална хӀун дитина ахь, я Абу Бакр, аьлла хилла-кх Делан Элчано Абу Бакре. Цо аьлла-кх Делан Элчанега, Абу Бакрс: أبقيت لهم الله ورسوله. Ша АллахӀ а, пайхамар а витина-кх цуьнан аьлла. Шен доьзална АллахӀ а, пайхамар а витина ша боху цо. فهذا محل, хӀинца хӀара меттиг ладогӀалаш, внимательно дуй хьуна. إذا كان بالمسلمين حاجة شديدة وفاقة. Бусалба нахана тӀе бала беана-кх. ХӀинца тӀеман хьал муха ду? Бусалба наха дӀатухуш и ца хилчахь, царна тӀетухур ю. Бусалба наха дӀатухуш ца хилчахь, тӀетуху цаьрга керста наха. ТӀаккха цундела оцу эскарна дуй хьуна напха оьшуш чӀогӀа хьал хилла, ткъа Абу Бакр Сиддикъ хьоле хьаьжжина веана хилла-кх. أو تجهيز جيش لا بد من تجهيزه, эскар кечдан дезаш хьал ду-кх, йиш йоцуш кеч ца деш дац. إلى غير ذلك من الأسباب الوجيهة. Нийса долуш долу бахьанашах. ХӀинца тахана цхьаверг хир ву-кх, масалан, эскар рицкъаш деза аьлла меттахвер ву. ДӀахьаьжча, барт ца хуьлу, оцу эскарна юккъехь барт ца хуьлу. ХӀоккхахь цхьа тоба хир ю, вукхунахь важа тоба хир ю, вукхунахь цхьаъ дуьйцуш вуьш хир бу, вукхунахь 10 дуьйцуш кхиберш хир бу. И хуьлийла разный агӀор, эскар хуьлийла иза, политический хуьлийла иза, религиозный хуьлийла иза. ТӀаккха хӀан, рицкъаш долчаьрга сиха ма ло олу ишттачохь. ХӀунда аьлча барт боцу де бусалба нахана юккъехь. Я дуй хьуна къоман юккъехь, я дуй хьуна даӀват агӀор барт боцу де сиха ма ло, юха ма довла шайн рицкъаш тӀехь Ӏад а е, собар де, развивать де шайн рицкъаш ду. التي قد تدعو إلى ذلك. Иза хьаштиг кхочуш нагахь санна, хьашт далахь, Абу Бакр Сиддикъса цара хӀинца чӀогӀа хьашт хилла-кх оцу рицкъан. Масалан, къам бартахь долуш обороняться деш ду-кх хӀинца Газехь, муха хир дан, допустим, ду. Иштта хьолехь чӀогӀа хьашт хуьлу бусалба нехан дуй хьуна, къаьсттина цу махкахь Ӏаш болу, цу гонахь Ӏаш болчара, тӀаккха дуй хьуна шайн рицкъаш ца кхоош дуй хьуна, гӀо дан дезаш хуьлу. ХӀунда аьлча бусалбий, керстий къастуш хьал долу дела. وعلى كل، فلهذا فقه, кхузахь Абу Бакр Сиддикъи фикъхӀ гучудолу вайна, кхузахь фикъхӀ ду иза, ينبغي أن يفهم وأن يعقل бах, кхуза кхета дезаш ду вай, кхета дезаш ду вай, Ӏекъала ойла еш ду вай бах. ألا وهو متى يتصدق الشخص بكل ماله. Маца дӀадала деза сага шен полна даьхни. ХӀунда аьлча ахь тахана и дӀаделча, тахана дӀадоьккхича ахь, масалан, чудогӀуш эскар дукха ду хьуна, монголаш чубогӀуш бу-кх, допустим. Монголаш чубогӀуш бу, ахь тахана и дӀа а доьхкина, и дакъа дуй хьуна, дакъа далахь, кхега елахь, гӀишло елахь, хӀуъа елахь, ахь уьш юха ца тохахь, цара дӀа а даьккхина вита там бу хьо. ومتى يتصدق ببعض ماله, я цхьадолу сагӀа муха лур ду ахь и даьхни хаьа Ӏумарс ма-даллара ах дакъа. وهل له مال متمثل في عقار وآخر نقود سائلة إلى غير ذلك؟ Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, هل له مال متمثل في عقار, и даьхни цига дуьйцург ду, недвижимость ю те, я ахча ду те, نقود ду те, иза дууш дерг цига, ахча, финансаш ду. سائلة, лелаш долуш долу, тӀаккха إلى غير ذلك. والله الموفق, АллахӀа тавфикъ луш верг ву-кх, والمهتدي, нисвеш ву-кх, من هدى الله, АллахӀ нисвинарг вуй, иза нислуш ву хьуна. ТӀаккха кхузахь боху: لا وصية لوارث. Версана, верс олу вай маттахь аьлча, наследниках. Весет дац кхунна боху темангахь вай, версан. Весет дац версан. И бохург ду, ша весет дар шариӀатехь суннат ду в основе. В основе весет, васийя ю, иза шариӀатехь суннат ду. Цкъа-цкъа ваджиб хуьлуш хуьлу хьуна тӀехь цхьа фарз далахь. Фарз нагахь санна дуьйна закат дӀа ца луш леш ву и сагга. Я дуьйна, АллахӀан хьакъ ду закат. Я нехан декхарш ду цунна тӀехь, и нехан декхарш далахь ваджиб ду цунна весет язъяра. Декхар далахь весет язъяр ваджиб ду цунна, также АллахӀан декхар далахь весет язъяр ваджиб ду цунна. Амма вуьшта весет дан суннат ду. Делан Элчанегара, صلى الله عليه وسلم, деана хьадис ду яра. ТӀаккха: له عدة طرق لا يخلو طريق منها من مقال. Делахь цхьацца алар ду оцу хьокъехь лаьцна, Абу Давуда, Тирмизиса далийна долу хьадис ду шуна яра. ТӀаккха хӀун боху хьадисангахь: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, баккъала АллахӀа хӀоранна шен хьакъ дӀаделла-кх, весет дац хьуна боху версан, наследникан весет ца язйо-кх. ХӀара дакъа оцунна луш ду ас, хӀара дакъа оцунна луш ду, хӀара дакъа оцунна луш ду. И велча наследство дала хӀума доцуш виса там бу иза. И велча цунна тӀехь дуьйхьуна наследство хила ма еза, цуьнан зудчун хила еза, кхидолу берашна а хила еза. ТӀаккха иштта доькъуш ца хуьлу иза. وقد نقل القرطبي, цо далийна ду-кх иджмаӀ аьлла шен жайни чохь, على أن الوصية لوارث لا تجوز. Весет мегаш дац аьлла версанна. قلت, боху шайхас дуьйхьуна жайна яздинчо, فعلى هذا لا يجوز لأحد أن يوصي لبعض أبنائه. Цхьадолу берашна весет дан мегар дац хьуна боху, بشيء يأخذونه بعد موته. Весет дан йиш яц لبعض أبنائه, цхьадолу берашна, بشيء يأخذونه بعد موته, веллачул тӀаьхьа цара хьаоьцур долуш. فالأبناء, ша бераш ма ду боху, ورثة, فلا وصية لهم, царна верашна весет дац. ولرجل боху أن يخص بعض أبنائه أو بناته بالسر دون أزواجه. ТӀаккха мегар ду-кх хьуна боху, кхузахь тема ю хьайогӀуш. Цхьадолу берашка сагана мегар ду-кх хьуна боху къастадан цхьадолу бераш кхечарах. Цхьадолу бераш кхечарах къастадан муха? Къайлах долу хӀуманца. Цхьацца тайнаш хила йиш ю, йоӀиг цхьаъ дийцина, я кӀантиг цхьаъ дийцина ахь, допустим, цхьацца тайнаш хила йиш ю, хила йиш ю де. دون أزواج, зударшна ца хууш, берашна хаьа, зударшна ца хаьа. الولد أو بنت боху. КӀантиг аьлла я йоӀиг аьлла хуьлийла иза. ممن يحفظ السر. Къайлах дерг ларуш болчарах берш буй, доьзал. Цаьрга. Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду, Ӏаишатагара, Дела реза хуьлда цунна: أقبلت فاطمة, яра боху йогӀуш дуьйхьуна, تمشي كأن مشيتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مرحبا يا ابنتي، ثم أجلسها عن يمينه. Делан Элчан йоӀ хилла ФатӀимат йогӀуш, цуьнан болар хьанах тера хилла, Делан Элчанчух тера дара-кх боху болар Ӏаишатца ФатӀимате болар, رضي الله عنها. صلى الله عليه وسلم, иштта хьал хилла. ТӀаккха Делан Элчано: «مرحبا, марша йохал», аьлла шен йоӀ ФатӀимат. Цул тӀаьхьа охьахаийра хьуна цо и аьтту агӀора. أو عن شماله, я аьрру агӀор аьлла хьахийна ду хьадисангахь. Цул тӀаьхьа иштта тӀе а таьӀна, къайлах дуьйхьуна, къамел дина хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم أسر إليها حديثا فبكت. Йилхира боху ФатӀимат Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта къайлах тӀе а таьӀна. Кхечарна ца хууш дика хаьа ФатӀиматан. Къайлах тӀе а таьӀна вистхилла-кх и цуьнга. فقلت لها, Ша элира боху: «لم تبكين, ял хӀунда йоьлху, ФатӀима?» аьлла. ثم أسر إلي حديثا, цул тӀаьхьа Делан Элча юха тӀе а таьӀна вистхилира хьуна цуьнга боху ФатӀиматига. Цул тӀаьхьа елаелира и боху ФатӀимат. Хьовсийша, хьадис мел хаза ду, Бухари, Муслим хьадис ду шуна. ТӀаккха елаелира и. فقلت: ما رأيتك اليوم فرحا. Таханлера дийнахь сен боху Ӏайшас. Хаза хетта, ела къежнай, хаза хетта ма яцара боху ФатӀимат. أقرب من حزن, тӀаккха герга йолуш сингаттаман. فسألتها, хаьттира ша цуьнга баха, عما قال, хӀун боху Делан Элчано аьлла. فقالت, боху ФатӀимас: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан къайлаха долуш долу хӀума къайладаьккхина дан, шега хьахийна долу хӀума ша гучудоккхур долуш яц, элира боху йоӀа ФатӀимас Ӏайшатига, Делан Элчан хӀусамненга. ТӀаккха: حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элча Далла дуьхьал ваххалца, цуьнан тайна олу цунах, сирр ду, ларйина цо. فسألتها, боху Ӏайшас, хаьттира ша. فقالت, юха: أسر إلي, тӀаккха шена тӀе а таьӀна элира боху, Делан Элча Далла дуьхьал ваханчул тӀаьхьа: أن جبريل, Жабраил малик, عليه السلام, كان يعارضني القرآن كل سنة. ХӀора шарахь догӀуш шен боху, Къуръан карладоккхуш дац хӀора шарахь. مرة, Делан Элча волчу догӀуш волу Жабраил малик. وإنه عارضني العام مرتين. ХӀокху шарахь шозза деана шега боху. Ша волчу шозза Жабраил малик деана, Къуръан карладоккхуш эр ду кхо, муражаӀат деш. ولا أراه إلا حضر أجلي. Шена шен Ӏожалла тӀекхаьчча аьлла бен гуш дац хьуна, элира ша боху. То есть Делан Элчано шега аьллера боху ФатӀимас. وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي. Уггаре хьалха ша веллачул тӀаьхьа шен доьзалха, шена тӀаьхьа хьайогӀур йолу шега хьо ю хьуна, элира боху. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шега ша веллачул тӀаьхьа, шена тӀаьхьа лийриг хьо ю хьуна аьлла. فبكيت, ша йилхира боху, Делан Элча леш ву аьллачохь, йоӀ йилхина-кх ду. فقال: أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟ Хьо реза яц тӀаккха, аьлла Делан Элчано юха тӀе а таьӀна цуьнга. أما ترضين, хьо реза яц тӀаккха, хьо хуьлийла массо а ялсаманчуьра зударшна эла? أهل الجنة أو نساء المؤمنين, муъминнехан зударий эла хуьлийла реза яц хьо аьлла. Реза ю оцу хьолана аьлла. فضحكت لذلك, реза хилара хьуна боху иза. ТӀаккха елаелира хьуна боху иза, ша эла хуьлийла, зударшна эла хуьлийла ца лаьа хьуна муъминнехан. ТӀаккха елар къежар иза, ела къежар реза ю бохург ду иза. ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай Дала мукъалахь, الأبناء وحفظ السر, бераш, оцу берашца къайлаха долу хӀума лардар, Ӏамадар оцу берашна, بارك الله فيكم, и дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсангахьа, бераш чӀогӀа Ӏамадан дезаш ду оцу хӀуманна тӀехьа аманат лардар. ФатӀимаца ма лардара Делан Элчан йоӀ ву, صلى الله عليه وسلم, велла дӀавалалц Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цуьнан сир ду хьуна, цуьнан аманат ду. بارك الله فيكم, шайн хаттарш далахь хаттарш дийр ду аша.